Ketemu lagi bersama Galeri Sufi. Di pertemuan kali ini kita akan membahas Scania 410 New Generation ya. Bagaimana isi dalam kabin ya, kita sama-sama melihat. Nah, yang pertama ini untuk membuka grill depan ya, grillnya depan itu ya, ini sama ya kayak P410 yang XT, yang HT, yang Opticross sama ya. Dan sekarang kita menuju ke sini ya. Untuk ini ya, teman ya, penyetelan joknya di sini ya. Ini di ini ya. Jika kita melihat ini, ya. Dan untuk anu ya, kontaknya tetap di sini ya, kayak yang HT, kayak yang Opticross ya, sama aja. Dan untuk speednya ya, pengaturan speednya masih tetap di sini juga, di sini ya. Jika kita tekan ke depan, nah ini nih maju nih ya. Nah ini nyetel lagi, kita tekan arah ke sana ya, tekan ke sana. Ini, nah ini mundur ya teman ya. Nah, ini untuk pengaturan manual untuk metiknya di sini ya. Jadi kalau kita naikkan ini, nah ini nambah, ini ngurangin ya. Walaupun matik, walaupun manual tetap bisa ditambah dan dikurangi ya. Dan lagi, nah main displaynya di sini teman. Ini main display di sini ya. Ini untuk anunya ya, pengereman otomatis ya, ini cruise controlnya. Dan di sini nah, ini bedanya di sini sama HT sama Opticross ya. Kalau yang XT ini switch lampunya di sini ya, kita switch lampu kerjanya ya di sini. Nah, ini lampu kabut, ini lampu untuk lampu sorotnya ya. Ini untuk menaik turunkan kaca ini ya, kaca yang sini. Window, nah, ini kalau yang XT ini tidak pakai engkol lagi ya, alias tidak manual. Yang ini sudah mewah, sangat-sangat mewah. Dan sekarang kita menuju ke switch selanjutnya yang di dalamnya. Kita naik dulu. Aduh, susah. Dan kita menuju ke sini, arah kiri sini ya. Nah ini dulu, ini untuk menyetel steering ya. Kita tekan kayak gini, nah tarik, tahan dulu, steeringnya kayak berapa, baru kita tekan di sini. Nah, sama aja ya. Ini untuk lampu switch lampu hazard ya, lampu bahaya. Nah di sini ini parking brake-nya tetap ya di sini ya. Nah, ini untuk pengaturan wiper dan air wiper ya di sini ya. Jika kita tekan ini, maka dia akan keluar ya air wipernya ya. Jika kita putar, nah di sini putar satu kali, nah ini agak lambat ya. Kita putar lagi, lebih cepat lagi, putar lagi, cepat lagi ya. Dan ini jarak jauhnya bisa di sini motornya. Nah ini jarak jauh ya. Kalau mau jarak dekat lagi di sini di kiri ya, karena Eropa ya. Terus di sini ini switch AC, switch sirkulasi ya, udaranya ya. Ini untuk arah ke bawah ya, arah ke arah kita ya, ke badan ya. Ini arah ke atas ya, sirkulasinya ini ya. Nah ini untuk mengatur angin ya, angin atau blower. Nah, di sini ya, ini untuk ini anunya, keterangan jaraknya nyala. Ini layar sentuh ya teman ya. New generation ini sudah layar sentuh, nggak pakai kaset lagi ya, dia pakai memori atau pakai ini, maupun bisa juga. Ini tempat pengecasannya juga ada. Untuk transfer nanya lewat HP bisa juga ya. Kopi teman ya. Selanjutnya kita menuju di sini. Ini ya. Ini adalah switch PTO nya di sini. Dan
ini klakson ya, klakson switch klaksonnya. Jika seperti ini normal gini akan klakson kecil aja yang nyala. Kalau kita gini kan, nah ini klakson besar yang nyala ya teman ya. Terus ini untuk inter XL, inter wheel ya, sama ya. Jika kita tekan seperti ini, nah maka akan mode off-road ya. Terus selanjutnya ya teman ya, ini kalau yang di sini ini adalah rotary ya teman ya, sama aja ya. Di sini rotary. Cuma kalau yang lama kan di sini rotarnya. Nah ini kalau yang XT ini di sini. ID buttonnya, untuk ID button itu gunanya untuk mengetahui atau mengetahui untuk mengecek, memonitoring cara pengoperasian kita ya. Jadi kita tuh bisa tahu cara pengoperasian kita tuh seperti bau, buruk kah, bagus kah. Nah itu akan tahu ya, termonitor ya. Kopi ya teman ya. Nah untuk tuas damnya di sini ya, sama ya. Ini lampu kabin di sini. Nah ya kan. Dan panelnya di situ ya, seperti itu ya. Kan. Nah seperti itu. Nah ini di sini ya, jamnya di sini. KM-nya di sini. Nah, kalau ya untuk mengetahui ya instrumen panel ya di sini ya teman ya, yang display di sini ya. Untuk HM juga di situ nyarinya ya. Nah kalau yang XT itu sudah begitu kita on kan, dia akan otomatis mode off-road. Jadi kalau kita sebelum jalan ya, kita harus mode normal dulu ya. Nah kita tekan yang ini, maka dia akan seperti itu ya. Lihat ya teman-teman ya. Nah kita tekan lagi. Nah ya, baru kita tekan oke. Nah ini sudah normal ya teman ya. Oke teman ya, ini isi dalam kabin Scania B410 New Generation ya teman ya. Oke, cukup sekian dulu ya dari saya. Nah, mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi kita semua, dan jangan lupa ya teman ya, subscribe-nya biar kita ini sama-sama membantu biar channel ini berkembang dan ya selanjutnya bisa bermanfaat bagi kita semua. Kopi rengke ya. Sekian dari saya, tetap semangat ya, semangat pagi.